Hari Minggu ceria, waktunya beres-beres rumah, guys. Hai warga, mari temani beta beres-beres samping rumah, depan rumah, blakang rumah. Jang kaget, guys, kenapa katong pinggir rumah, depan rumah paleng badaki, karena katong paleng sibuk, guys. Ini waktunya untuk beres-beres, guys. Namanya katong sandiri kasi kotor, sandiri kasi bersih, ya. Katong jua ini cari pekerjaan. Oke, guys, lanjut. Ini cabut-cabut rumpu yang panjang-panjang di depan. Ini potong-potong bunga juga. Bagian depan got-got juga. Jangan lupa kasi bersih semua, guys. By the way, guys, ini beta dibantuin beta punya ade yang paling cakadidi. Oke, lanjut. Ini katong mau tanam bunga dulu biar makin cantik. Cabut rumput dulu, guys. Nanti baru tanam bunga. Nah, ini beta pung ade. Giliran yang tanam bunga, guys. Soalnya dia pung tangan katanya subur-subur. Alasan. Oke, lanjut. Ini su selesai, tiba-tiba ada penjual ikan. Ya sudah, katong beli ikan dolo, guys. Di sini ikan masih murah, guys. Katong beli harga 20.000, guys. Kalau tinggal di Ambon enaknya bagini, guys. Ikan dapat yang segar-segar, yang baru dari laut itu, ha. Katong su bisa makang akang. Oke, lanjut. Ini kucing datang, penjual ikan langsung kasi dia pung ikan par dia pung kucing ini. Par kucing makan. Ih, jang mara e, vlog ini tuh paling pamalas e, ya sudah ya. Lah. Oke, lanjut. Ini dong makan dolo, sarapan pagi. Kebetulan dong tiga belum sarapan. Itu saja, guys. Terima kasih. Bye.